Bore da. Dwi wastad yn pendroni ar gychwyn gwasanaeth. Be di'r ffordd orau i gael eich sylw chi? Dwi'n cael yn hentio weithiau i chwibannu, ond dwi'n ofni bysa hwnna'n malu yr holl dechnoleg yn y cefn efo rhyw sŵn uchel. Ond croeso cynnes i chi gyd i'n gwasanaeth bore yma. Braf iawn eich gweld chi. Ac gobeithio bod chi wedi bod yn mwynhau penwsos braf a heilog. A neb ohonych chi wedi dal yr hael yn ormodol. Dwi'n edrych i weld os oes na rhain o'ch chi'n edrych fel cymychiaid. Na, da chi gyd yn ôl ew? Na. Dwi'n mynd i fynd trwy'r cyhoeddiadau yn sydyn achos mae gennym ni dipyn ohonyn nhw. Felly, da ni'n parhau efo llyfr Big Picture for Small Churches heno. Da ni wedi cyrraedd y benod ola ond un, felly penod 10 heno, byddwn ni'n drafod trwodd am 6. Cyfarfod gweddi eto'r un un lle, nos Fercher am 6:30. Clybia plant a ieuenctid cyffro a selar nos Wener, yr un un amser ag arfer. Dydd Sadwn, os o'n i mlaen i'r sleid nesaf, mae Elin Bryn a chriw o fyfyrwyr wedi dod, neu mi fyddan nhw erbyn hynny, wedi dod o Werddon, a mae yna gyfarfod arbennig yn Nghapel Rhosgad yn Llanfair Pwll i'r rhai sydd yn cefnogi gwaith Elin hefo myfyrwyr. Felly cofiwch hwnnw os ydych chi'n gallu dydd Sadwn nesaf. A da ni'n gobeithio bod Elin a'r myfyrwyr yn mynd i fod hefo yr ieuenctid nos Wener ac o bosib hefo ni nos Sul nesaf hefyd. Ond dwi'n mynd i cael cadarnhad o hynny eto. O rhywbeth i chi gofio amdano fo. Wedyn, bore dy Sul nesaf, mi fydd gennym ni ysgolion Sul, rhywun pryd ag arfer, a gwasanaeth cymyn yma. Ac un peth arall o ran rhag ysbyseb i atgoffa chi. Ar 6 o Fehefin, mi fydd gennym ni noson o gerddoriaeth werin Americanaidd hefo rhai o'r criw ddoth ata ni o Eglwys Henderson Hills Llynydd. Mae yna griw mwy ohonyn nhw yn dod lenni, a maen nhw'n mynd i fod yn cynnal noson o gerddoriaeth a chydig bach o dystiolaeth eto yng Nghapel Rhosgad yn Llanfair Pwll. Felly mae yna flyers ar gyfer y digwyddiad yna ar y bwrdd tu allan. Croeso i chi fynd ar ei os ydych chi eisiau rhannu efo pobl fysa a diddordeb dod i noson o'r fath. Y bwriad ydy gallu gwahodd pobl yna ia i fwynhau y gerddoriaeth, ond yn fwy na hynny i ystyried pam maen nhw wedi dod. Maen nhw'n dod efo bwriad cenhadol, eisiau rhannu'r efengil, eisiau deud be maen nhw'n credu yno fo a pam bo hynny mor bwysig iddyn nhw fel ag yr ydi o i ni. Felly, croeso i chi gymryd rhai o'r taflenni yna sydd allan wrth y drws. A hefyd, jyst o ran eich dyddiadur chi, cofiwch yn cyfarfod ei blynyddol ni wythnos i nos Fercher, a mi fyddwch chi'n cael mwy o fanylion am hynny yr wythnos hon. Cofiwch hefyd am Steff a Dafydd Job sydd yn pregethu yn Eglwys Bach ac yn Tan y Coed bore yma. Da ni'n mynd i gychwyn yn haddoliad yn ystyried pa mor bwysig ydy'n bod ni fel Cristnogion yn canmol yr arglwydd. A mae o'n thema dwi gobeithio fydd yn mynd trwy'n gwasanaeth ni y bore yma wrth i ni edrych ar y Beibl. Ond da ni'n mynd i gychwyn yn gwrando ar chydig adnodau o ganol Salm 27. Dyma be mae'r salmydd yn ei ddeud. Sôn am Dduw ac yn deud oherwydd fem ceidw yn ei gysgod yn ei ddadfyd. Am cuddio i mewn yn ei babell, am codi ar graig. Ac yn awr, fe gyfyd fy mhen gorywch fy ngelynion o'm hamgylch, ac offryma finnau yn ei deml a berthau llawn gorfoledd. Canaf, canmolaf yr arglwydd. Gwrando arnaf arglwydd, pan lefaf bydd drigaro gwrthyf ac ateb fi. A dyna dwi am i ni fod yn neud efo'n gilydd y bore yma. Meddwl am pwy ydy Duw, be mae o wedi wneud i bob un sydd wedi troi ato fo mewn ffydd wrth drystio'n Iesu Grist. A bod ni, hyd yn oed bore yma, be bynnag ydy y pethau sydd ella'n pwyso ar eich meddwl chi. Os oeddech chi awydd dod i addoli bore yma, neu ella'n fwy fyth, os oeddech chi ddim awydd dod i addoli, bod ni yn dod gan fod yn ddisgwylgar ac yn gofyn i Dduw yn helpu ni i allu canu a canmol yr arglwydd wrth i ni fynd trwy'r gwasanaeth. Felly na i weddio, ac yna mi nawn ni ganu a chanmol yr arglwydd efo'n gilydd. Dwch ni weddio i ddechrau. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch i ti. Dy fod ti yn Dduw ar y dderchog ym mhob ffordd. Yn Dduw sydd yn teyrnasu, ond eto yn Dduw sydd wedi
dod yn un ohono ni trwy dy fab Iesu Grist, mwyn yn hachub ni, mwyn delio ar angen enfawr sydd gan bob un ohono ni. Oherwydd y natur ni, oherwydd yn pechod, oherwydd bod ni'n doredig. Da ni'n diolch bod Iesu Grist wrth farw ar y groes a codi'n fyw o'r bedd wedi rhoi gobaith hyd yn oed i ni yn yn angen, yn yn gwendid, yn yn dryswch. A da ni'n gweddio wrth i ni addoli bore yma, wrth i ni geisio dy fendith di, y byddi di yn cyfarfod â ni mewn ffordd arbennig. Y byddi di'n siarad yn rymus trwy dysbryd glân i mewn un bywyda ni, siarad hefo'n eneidia ni, fel yn bod ni arglwydd yn dy glywed di ac yn ymateb i ti, mewn ffydd, mewn i fuddod, mewn edifeirwch. Arwain felly, pob rhan o'r gwasanaeth ar Ysgol Sul, bydd di ar waith yn rymus, ac enyn yno ni yr ymateb addas, mwyn i ti gael y clod, y mawl, y gogoniant yr wrth i ni heiddi. Clyw yn gweddi ni felly, a maddau ni bob pechod a bai wrth i ni gyflwyno'r amser yma i ti, trwy Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Felly, da ni am gannu sut mae Duw wedi rhoi addewid y bydd o'n mynd o flaen i bobl, ond hefo i bobl hefyd. O'n blaen, mae Duw yn myned a'i hyfryd bresenoldeb, o'r hyder ei addewid rydd ac nid unig fyddwn byth. Hyd lwybrau dan gysgodion, nid ofnwn am yfory, ar hyd bob cam ffyddlondeb i o'r bydd yn llewyrch ar ein ffordd. O'n blaen mae Duw yn myned. Dyw'r lluoedd sy'n ein harbed, can molwch ef ein harwain hwnna, can seiras a'n dwy'n i dref. O arglwydd, da ni yn dy ganmol di, bod Dyw'r lluoedd wedi arbed i bobl, bod yr arglwydd Iesu Grist
wedi dod i achub, i arbed, i sicrhau bod pawb sy'n trystio yn y fo yn cael y mynediad yna i'r adref newydd, i'r nefoedd hefo tydi dy hun. Diolch na dy ras di sydd wedi trefnu'r cyfan. Da ni'n mynd i heiddi fo, ond mae dy ras di, dy heilioni di mor rhyfeddol na dyna wyt ti wedi wneud trwy dy fab. Helpa ni barhau i ganmol ac i ofyn y byddi di yn gweithio yno ni yn dangos dy fod ti yn byw yn y Cristion, yn bresenoldeb hyfryd. Parhau i arwain ac i weithio yno ni clod i Iesu Grist. Amen. A da ni'n mynd i barhau i ganu clod, yn canu o emyna Pantycelyn. Boed fy nghalon i ti'n deml, boed y fysbryd i ti'n nyth, ac o fewn y drigfan yma aros Iesu, aros byth, gwledd wastadol fydd dy bresenoldeb un. Wel, da ni'n mynd i ddychwelyd i'n cyfres ni o un brenhinoedd bore yma. A peidiwch y poeni, os da chi'n cael panics, yn meddwl un brenhinoedd, di Rhodri wedi bod yn un brenhinoedd estalwm iawn, da chi'n gywir? Dros fis yn ôl. Da ni'n mynd i fynd at un brenhinoedd 8 y bore yma. A mwyn i chi gael rhyw fath o syniad, os da chi'n cofio penodau dechreuol un brenhinoedd, mae Dafydd di marw, mae Solomon di dod ar yr orsedd, mae Solomon yn frenin di cael doethineb a bendith yr arglwydd,
Mae Solomon wedi cael gwledd fawr, da ni'n ymuno hefo'r hanes, lle da ni wedi symud i'r cam nesaf yn Heirnasiad Solomon, a mae yna glamp o building project wedi bod. Mae Solomon wedi adeiladu y deml a phalas iddo fo'i hun yn Jerusalem. Mae'r gwaith adeiladu wedi gorffan, a maen nhw'n cael dathliad arbennig. Nid dim ond Solomon a'i ffrindiau, ond holl gynulleidfa pobl dduw yn dod i Jerusalem, ac ydych chi llun bachandi o'r ESV Study Bible, mwyn i chi gael dychmygu sut olygfa oedd hi. Mi ddarllenis i yn un o'r llyfrau o'n i dweud allan dros y dyddiau dwytha, mwy na thebyg hwn oedd yr adeilad mwyaf yn Jerusalem ar y pryd. Felly dychmygwch bod chi'n un o'r gynulleidfa yn mynd at y clamp o adeilad enfawr yma, a mae'r brenin yna o'ch blaen chi. A mae yna rhywbeth syfrdanol yn mynd i ddigwydd. Felly, dyna di'r cefndir. Does na ddim adnodau fyny ar y sgrin, achos dwi'n mynd i ddarllen chunk go fawr o benod 8, felly gach chi jyst gwrando. A trio dychmygu'r olygfa yn Jerusalem wrth y deml newydd i adeiladu. A meddwl be'n union sy'n cael ei ddisgrifio i ni yna. Felly, 1 Brenhinoedd 8. Yna, cynullodd y brenin Solomon henuriaid Israel a holl beneithiaid y llwythau a phennau teuluoedd Israel ato'i hun yn Jerusalem. I gyrchu arch cyfamod yr arglwydd o ddinas Dafydd, sef Seion. Daeth yr holl Israeliaid ynghyd at y brenin Solomon ar yr wyl y mis Ethanim, y 7fed mis. Wedi i holl henuriaid Israel gyrraedd, cododd yr offeiriaid yr arch, a chyrchodd yr offeiriaid a'r lefiaid, arch yr arglwydd, a phabell y cyfarfod a'r holl lestri cysegredig oedd yn y babell. Ac yr oedd y brenin Solomon a phawb o gynulleidfa Israel oedd wedi ymgynnull ato, yno o flaen yr arch, yn aberthu defaid a gwartheg rhy niferus i'w rhifo na'i cyfri. Felly, y dygodd yr offeiriaid arch cyfamod yr arglwydd a'i gosod yn ei lle, yng nghysegr mewnol y tŷ, y cysegr sancteiddiaf dan adenydd y ceriwbiaid. Oherwydd yr oedd y ceriwbiaid yn estyn eu hadenydd dros le'r arch ac yn cysgodi dros yr arch a'i ffolion. Ond dwi'n mynd i stopio fan'na, gewch chi sbio. Allan ni fynd nôl at y llun, Gwydion. Llun o'r deml. Diwn ni'n gweithio ni. Chi'n gweld mae yna yng nghanol y deml, mae yna offeiriad yn gwisgo gwisg, wedyn mae yna risia, a ydych chi'n gweld mae yna 2 geriwbiaid enfawr yn y cysegr sancteiddiaf yn y pen yma. Yna, a wedyn mae arch y cyfamod yn cael ei gosod yn y canol yma. Ia, wrth gwrs, dyna pam dwi'n gweithio. Diolch ti. A yma ni, fama. So, ceriwb enfawr yma, ceriwb enfawr yma, ac yn y canol, arch y cyfamod. Felly dyna da ni newydd gael ei ddisgrifio. Adnod 8 ymlaen. Yr oedd y polion yn ymestyn allan oddi wrth yr arch, fel y gellid gweld ei blaenau o'r cysegr o flaen y cysegr mewnol, ond nid oeddent i'w gweld o'r tu allan. Ac yno y maent hyd y dydd hwn. Nid oedd yn yr arch, ond y 2 lech garreg a osododd Moses yn ddi yn Horeb, lle gwnaeth yr arglwydd gyfamod ar Israeliaid pan oeddent yn dod allan o'r Aifft. Fel yr oedd yr offeiriaid yn dod allan o'r cysegr, llanwyd tir arglwydd gan y cwmwl. Ni fedrai'r offeiriaid barhau i weinyddu o achos y cwmwl. Yr oedd gogoniant yr arglwydd yn llenwi tir arglwydd. Yna dywedodd Solomon, dywedodd yr arglwydd y trigau yn y tywyllwch, gorffennais adeiladu i ti du ar uchel, lle i ti breswylio ynddo hyd byth. Yna, tra'r oeddent i gyd yn sefyll, trodd y brenin atynt a bendithio holl gynulleidfa Israel. Dywedodd, bendigedig fyddo arglwydd dduw Israel, a gyflawnodd a'i law yr hynna a ddawodd a'i enau i'm tad Dafydd pan ddywedodd,
Y dydd y dygais fy mhobol Israel allan o'r Aifft, ni ddewisais ddinas ymhlith holl lwythau Israel i adeiladu yn ddi du i'm henw fod yno. Ond dewisais Jerusalem i'm henw fod yno, a dewisais Ddafydd i fod yn ben ar fy mhobol Israel. Yr oedd ymryd fy nhad Dafydd adeiladu tŷ i enw Arglwydd Dduw Israel. Ond dywedodd yr arglwydd wrtho, yr oedd yn dyfryd adeiladu tŷ i'm henw, a da oedd dyfwriad, ond nid tydi fydd yn adeiladu'r tŷ. Dy fa ba enir i ti, a adeiladar tŷ i'm henw. Yn awr, y mae'r arglwydd wedi gwireddu'r addewid a wnaeth. Yr wyf fi wedi dod i le fy nhad Dafydd i eistedd ar orsedd Israel, fel yr addawodd yr arglwydd, ac wedi adeiladu tŷ i enw'r Arglwydd Dduw Israel. Yr wyf hefyd wedi trefnu lle i'r arch sy'n cynnwys cyfamod a wnaeth yr arglwydd anhynafiaid pan ddaeth â hwy allan o'r Aifft. Yna, safodd Solomon o flaen allor yr arglwydd yng ngwydd holl gynulleidfa Israel ac estynodd ei ddwylo tu ar nef a dweud, O Arglwydd Dduw Israel, nid oes Duw fel tydi yn y nef uwch ben nac ar y ddeiar lawr, yn cadw cyfamod ac yn ffyddlon i'th bobl sy'n dy wasanaethu a'i holl galon. Canys cedwais daddewid i thwas Dafydd fy nhad, heddiw cyflawnais da fflaw yr hynna addewaist a thennau. Yn awr felly, o Arglwydd Dduw Israel, cadwr addewid a wnaethost i thwas Dafydd fy nhad pan ddwedaist, gofala na fyddi heb etifedd i eistedd ar orsedd Israel, dim ond i'th blant wylio'i ffordd am gwasanaethu fel y gwnaethos ti. Yn awr felly o Dduw Israel, safed y gair a leferaist wrth dy was Dafydd fy nhad. Ai gwir yw y preswyliad Duw ar y ddaear? Wel le, ni all y nefoedd na nef y nefoedd dy gynnwys. Pa faint llai y tŷ hwn a godais? Eto, cymer sylw o weddi dy was ac oedd ei syfiad o arglwydd fy niw. Gwrando ar fy llef ar weddi y mae dy was yn ei gweddio heddiw ger dyfron. Bydded dylygaid nos a dydd ar y tŷ y dywedais amdano fy enw a fydd yno, a gwrando'r weddi y bydd dy was yn ei gweddio tu ar lle hwn. Gwrando hefyd ar ddeisyfiad dy was ath bobl Israel pan fyddant yn gweddio tu ar lle hwn. Gwrando yn y nef, lle rwyt yn preswylio, ac o glywed maddau. Amen. Wel, mi edrychwn ni ar y darn y cyfoethog yna yn nes ymlaen, a trio gwneud synwyr o be'n union sydd yn digwydd, a be'n union sgan hynny i ddeud wrtha ni heddiw, wrth i ni feddwl be ydi o'i ganmol Duw, wrth i ni addoli yr arglwydd. Heb deml, mewn cyfnod a gwlad gwahanol iawn, ond eto mewn perthynas ar un Duw byw ceidwad Israel. Blant, da chi eisiau dod ymlaen? I mi gael sgwrs bach efo chi? Diolch yn fawr. Os dwi yn di-deall yn iawn, ac os ydych chi'n ysgol Sul wrth ystwytha, mae'n debyg bod chi wedi chwarae gêm o'r enw mwy neu llai. Ydych chi'n cofio hynny? Ydych chi ddim yn cofio hynny? Di Sul dwytha oedd o? Da ni'n mynd i chwarae gêm debyg iawn, ond dwi ddim yn mynd i ddangos pethau a da chi'n gorfod gweithio allan pa un sydd wedi costio fwyaf. Dwi'n mynd i ddangos pethau i chi, a dwi eisiau chi ddeud yn syml iawn wrtha i, ydy'r peth nesa yn fwy o ran maint neu'n llai o ran maint. Iawn? Syml dydy. Iawn. Dych chi'n barod? Nawn ni gychwyn hefo'r eitem cyntaf. A'r eitem cyntaf ydy hosan. Un o fy hen sana i, mae hon yn hosan unig iawn, achos dwi ddim yn gwybod lle mae phartneres i. Hosan, ydy'r peth nesaf fydd yn cael ei dynnu allan o'r bag yn fwy neu'n llai na'r hosan? Wel, gawn ni weld. Na, dwi eisiau chi gael llygyd. Iawn, cael lygyd. Llaw i mewn i'r bag, a tyna rhywbeth allan. A dangos i bawb.
Reit, band gwallt. Mae hynny'n wir. Nawn ni ddeud llai. Reit, y peth nesa, mwy neu llai na band gwallt? Mwy. Okay. Cio? Caid lygad? Blancat yn fwy. Cywir? Reit. Mwy neu llai na blancat? Llai. Okay, wel, dwi'n mynd i ofyn i chi dynnu beth allan ar gyfer hwn. Dwi'n mynd i ofyn i chi sbio ar y sgrin. Na ni gael y llun nesaf. Na, oedd y peth nesaf fwy. Chi'n gwybod beth yw'r tŷ coch na fanna? Tŷ yng Nghonwy. Y tŷ lleia, maen nhw'n dweud yn Cymru Lloegr yr Alban. Tŷ lleia. Felly, y peth nesaf da ni'n mynd i gael, mwy neu llai na tŷ lleia Cymru. Llai. Da ni gael llun nesaf, Gwydion? Mwy. Pwy sy'n byw fanna? Swn rhywun yn gwybod? Da chi'n gwybod beth i enw fo i ddechrau? Palace rhywbeth, ia? Buckingham Palace. Swn rhywun yn gwybod pwy sy'n byw yna? Y brenin, ia. Y peth nesaf, mwy neu llai na Palace Buckingham? Dwi'n mynd â hynna, neu byddwch chi'n gwybod wedyn. Llai. Lleics? Caid lygad? Un peth, please. Un peth, dim ond un peth. Beid o dwyllo. Pel tennis yn llai. Llai na Buckingham Palace, yndi. Y nesa, mwy neu llai, pel tennis? Mwy. Anna, caid lygad? Mwy, da chi'n meddwl? Caid lygad? Llai mewn. Plwg? Llai, dwi'n meddwl. Wel, fel ti'n rhaid o mewn i'r sockets, da. Felly, llai. Reit. Reit. Yr ola. Mwy neu llai? Cynan, caid lygad? Llaw i mewn? Oes, mae yna. O ie, dim hwnna, dim hwnna. Just sbwriel yng ngwylod y bag, di hwnna. Dwy geiniog. Wel, go lew oeddech chi efo'r gêm yna. Ond, yn aml, dyna sut ydyn ni yn gwneud synwyr o bethau, dyna sut ydyn ni'n disgrifio pethau, da ni'n tueddu gymharu nhw. Mae yna un yn fwy na llall, mae yna un person yn fwy cyflym na llall, ac yn y blaen. A mae o'n helpu ni i wybod sut mae pethau wrth i ni gymharu. Ond pan da ni'n troi at y Beibl, ac yn yn darlleniad ni heddiw, mi glywson ni, dydy hynny'n cweit yn gweithio pan ydyn ni'n meddwl am Dduw. Achos bod ni'n gallu deud bod pel tennis yn llai na Buckingham Palace, mae Duw yn anodd i ddisgrifio mewn cymhariaeth efo pethau eraill. A na i ddangos adnod i chi sydd yn deud hynna. Nathon ni glywed yn darlleniad ni, un brenhinoedd 8, mae Solomon wrthweddio yn deud fel hyn, o arglwydd Duw Israel, does dim Duw tebyg i ti yn y nefoedd uchod nac i lawr yma ar y ddaear. Ti mor ffyddlon yn cadw dymrwymiad i dyweision yr rhai sydd wir eisiau bod yn ifydd i ti. Mae Duw mor sbesial, does na ddim byd tebyg iddo fo allwn ni gymharu mewn gwirionedd. Mae o'n sefyll ar ei ben ei hun. Achos bod o'n cadw at ei air trwy'r amser, mae o'n hollol ffyddlon. Duw, yr oedden nhw yn ei addoli yn yr Hen Testament, oedd y bobl wedi dod i'w demylo, ond i ni hefyd, mae gynnon ni Duw wedi dod ata ni. Pwy di Duw wedi dod ata ni? Iesu. A mae yna adnod yn y Testament Newydd sydd yn deud rhywbeth tebyg iawn, lle oedd pobl yn siarad am Iesu Grist, ac yn Ioan 7, nath nhw ddeud fel hyn amdano fo. Does neb erioed wedi siarad fel y dyn yma, medden nhw. Mae Iesu Grist yn wahanol i bawb arall achos bod o mor arbennig. Mae o'n siarad efo awdurdod. Mae o'n ddoeth. Mae o'n gariadus uwchlaw pob person arall. A dyna sydd yn hyfryd wrth i ni addoli Duw, wrth i ni ganmol Duw, fel o'n i'n deud oedden ni'n mynd i wneud heddiw.
Mae yna gymaint o resyma yn y Beibl i ni ddeud mae Duw yn wych. A be mae'r Beibl yn ddeud ydy, mae o'n well ac yn fwy syfrdanol nac unrhyw beth arall. Mae o'n sefyll ar ei ben ei hun. A da ni'n mynd i fod yn meddwl chydig bach mwy trwy'n gwasanaeth ni, sut yn union mae hyn yn cael ei ddangos yn y Beibl. Diolch i chi. Gewch chi mynd yn ôl i ista. A wedyn nawn ni ganu emyn sydd yn canmol Iesu Grist. A pa mor enfawr ydy yr arglwydd Iesu cyn i chi mynd trwodd i'r ysgol Sul. Felly, yr emyn da ni am ganu ydy clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw. Fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw ac arno rhof ymhwys. Gwarediw na rhag distriw angau dwys. Diolch. Iawn o'n gilydd. O arglwydd ein Duw, da ni yn plygu ger dyfrondi y bore yma. Yn rhyfeddu nad oes na neb na dim yn debyg i ti. Y Duw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Y Duw sydd yn bodoli ers cyn unrhyw beth o'r greadigaeth da ni'n rhan ohoni. Eto, y Duw goruchel sydd wedi ymwneud â ni. Y Duw goruchel sydd wedi dod yn un ohono ni trwy dy fab annwyl Iesu Grist mwyn achub. Mwyn yn caru ni, mwyn sicrhau bod na trwy waed dy annwyl fab yr arglwydd Iesu, bod na ffordd i ni gael yn cymodi at ydi dy hun. Bod na ffordd i ni allu dod i dadnabod di yn Iesu Grist a deud Iesu ydy'n trysor ni.
Bod y fab di wedi tywallt i waed yn mwyn ni yn lle ni, ac yna wedi codi'n fyw a'n galw ni i ddod i'r berthynas fywiol na at y dy hun. Y berthynas yna fysa tu allan i gyrraedd unrhyw un ohono ni yn y natur bechadurus. Diolch bo' chdi wedi gweithredu o arglwydd Dduw. Diolch bo' chdi wedi dangos gras a chariad syfrdanol tuag ata ni. A da ni'n gofyn y byddi di trwy dy Ysbryd Glân yn helpu ni i ymatab i'r hyn da ni wedi glywed o thair di, o'r hyn yr ydyn ni wedi ganu fel moliant i ti. Bod y trysor ag ydy Iesu Grist, y berl o ddwyfol fri, trwy ras, yn dod yn drysor i ni trwy ffydd. Ac oedd da ni'n gofyn y byddi di yn helpu ni i sylweddoli be mae hynny'n ei olygu. Yn wir, y byddi di'n helpu ni yng nghanol cymhlethdodau bywyd, yng nghanol yn profiadau, anodd yn aml, y byddi di'n siarad efo ni, y byddi di'n codi yn heneidia ni, yn gweithio ar yn calonna ni, fel yn bod ni'n dyheu am gael dyfoli di. Bod ni'n dyheu am gael profi mwy ohono ti, o ddydd i ddydd. I dygaru di, i dy wasanaethu di, i siarad efo pobl eraill amdana ti. Fel yr un di-gyffelib, yr unig waredwr, yr unig frenin y gallwn ni drystio pob peth wyt ti'n ei ddeud, a llawenhau ym mhob peth yr wyt ti'n ei wneud, oherwydd dy fod ti'n llawn cyfiawnder, dy fod ti'n sanctaidd, dy fod ti'n ogoneddus. Ond arglwydd, da ni yn cydnabod bod ni yn teimlo yn aml yn llesg, bod ni'n ymwybodol arglwydd o'r brwydra yr ydyn ni yn ei wynebu o ddydd i ddydd, brwydra oddi mewn a brwydra oddi allan. Mae natur ni yn golygu bod ni mor hawdd yn gallu bod yn falch, yn rhoi ni yn ganolbwynt yn bywyd, bod ni'n gwneud beth da ni eisiau wneud, bod ni'n poeni am sut mae pobl yn edrych yna ni, o flaen dy roi di yn frenin ac yn arglwydd ar yn bywydau. Maddau ni am hynny. Arglwydd, argyhoedda ni, dangos i ni lle da ni'n falch. Dangos i ni lle da ni'n meddwl llawer gormod ohono ni'n hunin yn hytrach na troi'n golwg at yr arglwydd Iesu, sy'n ddyrchafedig, sydd yn ogoneddus, sydd wrth i ni edrach arno fo yn bwydo ni, yn aildrefnu yn blaenoriaetha ni, yn delio trwy ysbryd a serch yn calon ni. Arglwydd, da ni eisiau dy weld di'n gliriach fel bod yn bywyda ni yn dod yn fwy yr hyn rwtîn i ddymuno ar yn cyfar ni. Ond o dad, da ni'n dim ond yn gweddio amdana ni'n hunin bore yma, bod ni yn dyheu cael bendith, da ni'n gweddio dy fendith di ar dy bobl di lle bynnag maen nhw'n cyfarfod, ar draws Cymru ac yn wir ar draws y byd. Achos mi wyt ti'n Dduw sydd yn bresennol ym mhob man, sydd yn gallu siarad trwy dy Ysbryd Glân a phobl o bob cenedl llwyth ac iaith, ar bob cyfandir ar yr un pryd. Mae o yn rhy fawr i ni allu ddirnad, ond eto dyna'n be mae dair di yn ei ddysgu i ni. Ac wrth i ni feddwl am y byd, arglwydd, da ni'n cael yn brawychu ddydd ar ôl dydd yn clywed am ymosodiadau, am densiynau rhwng gwledydd, boed o'n Rwsia ac Wcrain, India, Pakistan, yr ddryllfa sydd wedi digwydd yn y dwyrain canol. Da ni'n deall, arglwydd, ond da ni'n dyheu am i ti ymyrryd, ar i ti fod ar waith i ddod a heddwch, i ddod a chymod arna ti weithredu felly. Fel ac yr ydyn ni'n gofyn o Dduw y byddi di ar waith ym mywydau yn teulu, a'n ffrindiau'n cyd a i rai sydd yn teimlo bod nhw mewn tywyllwch didew ar hyn y bryd. Mi wyt ti wedi gweithredu'n yn bywydau ni sy'n credu, da ni'n gofyn o arglwydd trigar ha wrth rei eraill, a helpa ni i wneud yn gwaith yn bod yn ffyddlon i ti, yn dangos cariad, cymwyn asgarwch, yn dangos heilioni ac yn barod i siarad amdana ti, siarad yn angerddol amdana ti, achos bod ni yn dygaru di, a bod ni'n dyheu am weld eraill yn cael profi'r cariad hwnnw. Gleiw yn gweddi ni, felly, os gweli di fod yn dda, arglwydd teyrnasa yn bywydau ni, ac amlyga dy fawredd yn fwy yn y byd. A ni'n gofyn dy faddeuant di ac yn cyflwyno'r cyfan felly, yn enw ac yn heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dwi'n mynd i ofyn i chi wneud rhywbeth anodd ar y gychwyn y bregaeth bore yma. Nid jyst canolbwyntio a gwrando na fi, ond dwi eisiau chi ar y cychwyn feddwl am eich bywyda, be ydy'r 3 uchafbwynt pennaf yn eich bywyd chi? Be ydy'r 3 uchafbwynt pennaf yn eich bywyd chi? Ac wrth i chi feddwl am hynny, a mae yn anodd, dwi eisiau chi feddwl be sy'n sefyll allan am yr uchafbwyntiau hynny. Pwy oedd hefo chi? Be oedd o'n olygu i chi ar y pryd? Be mae o'n olygu i chi rŵan? Wedyn, ar ôl gofyn cwestiwn anodd i chi, dwi'n mynd i ofyn cwestiwn chydig bach yn hawsach i'w ateb o bosib. Be ydy uchafbwynt eich wythnos chi fel arfer? Dwi'n meddwl bod o'n haws ateb hynny, dydy? Ydy o'n nos Wener? Pan mae gwaith di gorffen? Ydych chi'n cael eistedd lawr? Ydy o y routine sgynnoch chi ella i fynd i gael eich hoff bryd? Boed o'n McDonald's, neu mynd i gael chips, neu yn ystod yr haf mynd i rwla arbennig efo ffrind i gael hufen ia, a mae hwnna'n uchafbwynt i chi? Neu ydy o'n rŵan? Bore dydd Sul? Lle ydych chi yn cael dod, os ydych chi wedi credu yn Iesu Grist, cael dod hefo'ch brodyr a chwiorydd i addoli y Duw byw sydd wedi chachub chi trwy Iesu Grist. Ydy hwnna'n uchafbwynt i chi? Os ydych chi'n credu yn Iesu Grist, ddylsa fo fod yn uchafbwynt i chi. Dwi'n gofyn y cwestiynau yma am uchafbwynt highlights, achos mae nifer o esbonwyr wrth esbonio beth sy'n digwydd yn 1 Brenhinoedd 8 yn datgan bod hwn yn un o uchafbwyntiau yr Hen Testament hyd yn hyn. Mae o yn rhyw fath o binnacle yr hyn mae pobl Dduw wedi bod yn edrych ymlaen ato fo, wedi bod yn disgwyl amdano fo ers hydoedd. A dweud y gwir, mae 1 Brenhinoedd 6 yn datgan yn glir bod na 480 o flynyddoedd wedi pasio ers i Israel, pobl Dduw, gael ei hachub, gael ei rhyddhau o'r Aifft, hefo'r addewid mi fyddwch chi'n cael mynd i wlad, yma Duw wedi rhoi i chi, a mi fyddwch chi yno yn cael faddoli i, a mi fydda i hefo chi. Maen nhw wedi bod yn edrych ymlaen am ganrifoedd at hynny. Jyst mwyn i chi feddwl, 480 o flynyddoedd, tasa ni yn mynd nôl 480 o flynyddoedd, mi fysa ni'n y flwyddyn 1545. Iawn? 1545, jyst mwyn i chi gael rhyw fath o allu i fesur hynny. 1545 oedd flwyddyn cyn i'r llyfr Cymraeg cyntaf gael ei argraffu. Meddwch pa mor hir di hynna? Oedd, dylswn i wedi checio hyn, Harri Rwythfed ar yr orsaf? Dylsa bod eirin yma wan i fi checio fy hanes efo fo. Di o ddim chydig bach yn ôl na di. Mae o dyna pa mor hir oedd pobl Duw wedi bod yn edrych ymlaen at hyn i yr arch y cyfamod, a'r deml, a'r brenin, a'r genedl i gyd fod yn yr un lle. Chydig wythnosau nôl, mi oedd Lerpwl wedi ennill y gyngrair, sori. O, dwi'n gweld Dewi, mae hyd yn oed yn gwisgo crys man i'w. Ac o'n i'n gweld fideos cefnogwyr Lerpwl yn deud pethau fel, dwi wedi bod yn disgwyl ymlaen am hyn ar hyd foes. Dwi'n 40 oed a dwi rioed yn cofio bod yn y stadiwm yn gweld Lerpwl yn ennill y lig. Di o'n byd i gymharu hefo'r disgwyl oedd pobl Israel wedi wneud i gael bod hefo'r arglwydd yn lle mae o wedi bennu a'r holl bethau sydd yn y gyfraith, arch y cyfamod, a'r deml i gyd wedi dod at ei gilydd mewn un lle. Ac felly mae o'n highlight. A dwi eisiau i chi sylwi hefo fi sut mae hynna wedyn yn siapio yr addoliad yr ydyn ni'n weld yn y digwyddiad yma, lle mae yr arch y cyfamod yn y deml a'r brenin fel petai o'n arwain yr addoliad. Ac wrth i ni wneud hynny, dwi'n gobeithio y byddwn ni wedyn yn gallu ystyried be ydy'r elfennau hynny sydd yn arfogi neu yn
bywio cau ein haddoliad ni heddiw? Be ydy'r pethau hynny sydd yn enyn canmoliaeth i ni tuag at yr arglwydd? A sut allwn ni ddysgu o'r darlleniad yma elfenna sydd yn mynd i fod yn debycach, sydd yn debyg ond yn rhagorach na'r hyn oedd yn digwydd yn y deml. Na ni gychwyn hefo bod ffyddlondeb Duw yng nghanol hyn i gyd. Da chi wedi dychmygu yr olygfa? O'n i'n dangos llun o'r deml, llwch chi feddwl am filoedd o bobl yna, a maen nhw gyd yn edrach ar yr un dyn yna sydd yn siarad, sydd yn codi frichia, y dyn oedd yn ei harwain nhw y brenin. Dwi'n yn gwybod os fuoch chi'n gweld wrth ystwytha y golygfeydd yn Rhufain hefo'r pab. Tebyg i hynna, ond ar sgêl fwy. Ac felly, maen nhw gyd yna, maen nhw miloedd ohonyn nhw yna, a be maen nhw'n ei weld ydy arch y cyfamod yn mynd i'w le priodol. Yr offeiriaid yn cario arch y cyfamod i mewn i'r clamp o adeilad mawr yma, yn mynd i'r cysegr mewnol, y cysegr sancteiddiad, yr Holy of Holies, yn cael ei gosod yna. A dyna ydy'r hyn ar y cychwyn mae Solomon yn canmol yr arglwydd amdano fo, ynde? Mae arch y cyfamod wedi cyrraedd lle mae arch y cyfamod i fod, a mae hyn i gyd yn deud rhywbeth wrthoch chi, bobl Dduw. Dyna mae'n dweud. Be mae'n dweud? Bod Duw yn cadw i air. Sawl gwaith nathoch chi glywed yn y darlleniad, fel y dywedodd dy enau y mae dy ddwylo wedi gweithredu, arall eiriad Rhodri Glyn ydy hwnna. Ond ddwywaith mae o'n deud, fel yr wyt ti wedi deud, mi wyt ti rŵan wedi gweithredu, a mae'r hyn da ni'n weld dan llygyd yn ei gadarnhau o. Ac yn wir, mae arch y cyfamod yn ddoi hun yn dydy, yn symbol gweledol i bobl Dduw dros ganrifoedd o mi fydda i hefo chi. Mi fydda i yn bresenoldeb hefo chi, hyd yn oed pan oeddech chi yn yr anialwch, yn dianc oddi wrth yr aifft, mi fydda i yn amlygu fy mhresenoldeb trwy arch y cyfamod yn y babell, fel ag yr oddi yn fanno, ond rŵan yn derfynol yn y deml, fy nhu i. Ac mae'r ffaith na arch y cyfamod ydy enw fo, a'r hyn sy'n cael ei roed yn arch y cyfamod yn cadarnhau hyn. Cyfamod, neu ymrwymiad yn ôl Beibl.net, mae Duw yn deud, dwi'n mynd i wneud commitments efo chi, fy mhobol i. A mae'r dwi'n eisiau bod yn amharchus, ond y bocs air yma, arch y cyfamod, yn arwydd i chi ac i'ch plant ac i blant i'ch plant o be dwi wedi ddeud a be dwi wedi wneud, ac y bydda i yn cadw fy ngair trwy'r cenedlaethau. A be gafodd ei roed i mewn yn arch y cyfamod? Nathoch chi glywed y disgrifiad? Y ddwy lechan oedd yn cynnwys y 10 orchymyn. Felly, i mewn yn arch y cyfamod, mae yna bethau gwrthrycha sydd yn dangos dyma be mae Duw wedi ddeud. Dyma sut ydych chi'n byw yn y berthynas gyfamodol yna hefo Duw o hyn ymlaen. Mae mewn ffordd yn debyg i fodrwy brodas, dydy. Mae modrwy brodas yn arwydd o eiria nes i ddeud wrth Gwenno 12 mlynedd yn ôl. Wan, ar ei ben ei hun, jyst darn o fetal ydi o de, ond mae o'n cynrychioli yr cyfamod priodasol rhwngtha i a Gwenno, yn cynrychioli yr addewid nes i wneud i Gwenno a'r addewid nath i wneud i fi, ond mae o'n cynrychioli y berthynas fywiol sydd yn parhau rhwngtha ni, fel yn union ag yr oedd arch y cyfamod. A trwy yr rhan gyntaf o un Brenhinoedd 8, da ni'n dod yn ôl at mae Duw yn ffyddlon, mae Duw yn cadw i air. Sbiwch, mae hyn i gyd yn dangos hynny. Ond i dydy hynny yn fwy gwir byth i chi a fi sydd yn credu yn Iesu Grist heddiw. Bob tro da ni'n darllen y Beibl a da ni'n gweld addewidion, mi ddylsan ni fod yn deud, yn Iesu Grist mae'r addewidion yma wedi cael eu cyflawni i chi a fi. Fo sydd wedi delio hefo'n pechod yn gwrthryfel ni, wrth iddo fo farw ar groes. Fo sydd wedi agor y ffordd i chi a fi sy'n heiddi dim, sydd o ran y natur yn bell oddi wrth Dduw, gael dod yn agos
yn wir cael dod yn blant iddo fo. Dyw hefo'i bobl am byth yr addewid yna sydd trwy'r Beibl yn Iesu Grist, da ni'n gwybod sut mae o'n mynd i ddod yn wir i ni sydd yn credu, nid jyst rwan, ond am byth. Dwi'n mynd i wneud rhywbeth peri, gwan. Dwi'n mynd i ddeud rhywbeth cadarnhaol am Donald Trump. Un o'r pethau, a mi ddarllenis i erthigol am hyn, un o'r pethau clyfar iawn mae Donald Trump wedi wneud, mae'n debyg, yn wleidyddol, ydy mae o wedi deud bod o'n mynd i wneud pethau hirt. Ond wrth ddewis y pethau mae o'n ddeud dwi'n mynd i wneud, mae o wedi dewis pethau mae o'n gallu gyflawni yn handi. Enghraifft, dwi'n mynd i newid enw Gulf of Mexico i Gulf of America. Pam ti'n gwneud hynna? A wedyn, wrth gwrs, mae o'n gallu cynhyrchu mapia a dweud Gulf of America, na fo, dwi wedi wneud o. Nes i ddeud bod fi'n mynd i wneud rhywbeth, a dwi wedi wneud o. Dwi'n mynd i roi tariffs ar wledydd ar draws y byd, a mae economegwyr i gyd yn mynd, pam ti eisiau gwneud hynna? Mwyn iddo fo gael sefyll yn yr Oval Office hefo'r darna a garbod o dweud, sbiwch, dwi wedi gwneud o. Lle mae gwleidyddion chydig bach mwy synhwyrol yn deud, nawn ni drio helpu'r economi, a wedyn o fis i fis, maen nhw'n fel, dwi'n yn siŵr sut mae hyn yn mynd. Mae Donald Trump yn deud, dwi'n mynd i wneud hyn, dwi'n mynd i godi wal, a wedyn ymhen blynyddoedd mae o'n sefyll wrth ochr wal a dweud, chi'n gweld, dwi wedi gwneud o. A mae o'n cael poblogrwydd yn sgil hynny, achos mae yna lwythi o bobl yn deud, pa mae hwn yn deud rhywbeth, bod nhw'n bethau eitha rhyfedd, mae o'n cyflawni i addewid. A mae hynny'n cyfri lot i chi a fi'n dydy, achos da ni fel pobl yn dibynnu ar allu trystio pobl eraill. Ac felly, os ydy ffrind neu perthynas i ni yn ffyddlon ac yn cadw at i air, maen nhw'n mynd i godi yn yn golwg ni trwy'r amser. A mi da ni'n teimlo, da ni'n saff efo'r bobl yma. Lle ar y llaw arall, os oes gennych chi gydweithwyr, neu brodyr a chwiorydd, ydych chi'n meddwl, dwi byth yn trystio be maen nhw'n dweud, mae yna bellai yn mynd i ddigwydd. Mae'r arglwydd yn ffyddlon. A mae'r arglwydd Iesu yn dangos pa mor ffyddlon ydy Duw yn y ffaith bod o wedi dod yn un ohono ni. Bod o wedi gwneud y peth anodda posib, sef mynd i'r groes y poen, erchyllta be nath ddigwydd iddo fo. Pam? Achos oedd o'n cyflawni y gwaith oedd wedi cael ei roi iddo fo. Oedd o'n bod yn ifydd i'w dad ac wedi bod yn ifydd hyd farwolaeth. Y farwolaeth erchyll yno ar groes. Ac os ydy Duw yn ffyddlon, fel ac y mae o, yn cael ei ddathlu'n 1 Brenhinoedd 8, os ydy Duw yn ffyddlon yn Iesu Grist, be mae hynny'n olygu i ni pan da ni'n edrych am wsos nesaf yma? Dowch a'ch ofna, dowch a'ch ansicrwydd at y Duw ffyddlon a deud be bynnag sy'n mynd i ddigwydd, ti'n mynd i aros yn gadarn. Ti yn mynd i gadw dair, neu dim o'n gadael i lawr. Neith y bobl ora, yn aml yn gadael ni lawr, ond neith hwn ddim. Felly, i ba radda mae ffyddlondeb Duw, yr un sydd wastad yn cadw at i air trwy Iesu Grist, i ba radda mae hwnnw yn ennyn llawenydd, diolchgarwch, moliant i ni, pan ydym ni'n canu clod iddo fo. Yn ail, sylwch yn fama bod ni'n gweld rhywbeth arbennig am bresenoldeb Duw hefo'i bobl. Felly mae arch y cyfamod yn cael ei osod yn ei le yn y cysegr sancteiddiaf. Adnod 10, mae yna stop yn dod i'r holl bethau dramatig yma sydd yn digwydd. Fel roedd yr offeiriaid yn dod allan o'r cysegr, allan o y deml, llanwyd tir arglwydd gan y cwmwl. Ni fedrai'r offeiriaid barhau i weinyddu o achos y cwmwl yr oedd gogoniant yr arglwydd yn llenwi tir arglwydd. Allwch chi ddychmygu bod yn y gynulleidfa? A da chi wedi gweld Solomon, a da chi wedi gweld yr arch aur yma yn mynd mewn i'r deml. Dydy'r gair ddim yn deud wrthyn ni, ond dwi'n trio dychmygu. Fysa na dawelwch? Fysa na oohs and ahs, fel sy'n pan da chi'n gweld tân gwyllt, da ni'n gwybod, ond os o'na filoedd o bobl yna, mae'n siŵr bod ti ddim yn hollol dawel. Ond mae pawb yn canolbwyntio ar yr hyn maen nhw'n ei weld, ac yn sydyn, mae'r peth
gweledig yma yn stopio, a mae'r symud o gwmpas yn gorfod stopio, achos mae cwmwl presenoldeb Duw yn dod yna i ogoniant o. Mae hyn yn dangos rhywbeth arwyddocaol iawn, fel ac mae o'n wneud trwy'r Beibl. Pan mae yna gwmwl neu amlygiad o ogoniant Duw, mae Duw yn cyfathrebu dwi yma'n symbolaeth. A dwi eisiau chi wybod mod i yma hefo chi. Dwi eisiau bob amheuaeth fynd o'r neilltu, achos dwi wedi dangos i chi trwy yr amlygiad yma. A mae Duw yn gwneud hyn achos mae o am i'w bobl wybod bod o hefo nhw. Achos mae hynny'n rhywbeth cwbl ganolog, un perthynas ni hefo'r arglwydd yn dydy. Da ni ddim yn ymwneud â Duw sydd byth o gwmpas, a mae o belleroedd i ffwrdd, a da ni gorfod chwilio amdano fo mewn llefydd gwahanol. Mae Duw y Beibl yn Duw sydd yn dweud, dwi'n mynd i fod hefo chi, a mae'r berthynas yn mynd i fod yn un glos, yn berthynas bersonol. Ac yn fama, achos bod arch y cyfamod wedi cyrraedd y deml, mae'r cwmwl yn dangos, dwi yma, a dwi'n cadarnhau, dwi'n rhoi fy stamp of approval i'r hyn sydd wedi digwydd. Meddylech amdano fo fel hyn, dwi'n gwybod os di'r darlun yma mynd i helpu chi. Da ni yn byw yn eitha agos at ysgol Friars a Cae Top yn dydyn. Wel, os da chi'n gwybod hynna, dwi'n newydd eithaf chi. Mae ysgol Friars a Cae Top wastad yna. Trwy'r amser. Bob bora dwi'n deffro ac yn edrach allan trwy'r ffenast, mae y ddwy ysgol, y ddau adeilad yna. Ond weithiau, mae presenoldeb ysgol Friars a Cae Top yn arbennig o amlwg i ni. I'r gradda, mae o'n ymyrryd hefo'n bywyda ni. Achos mae yna lwythi a llwythi o geir yn parcio ar stryd ni. A does na ddim ffordd i ni wadu a dweud, oes na ysgol? Wel, da ni'n gwybod. Wrth gwrs bod yna ysgol, mae'n hollol amlwg bod yna ysgol yma, achos mae o'n effeithio ar yn bywyd ni. Ac ar brydia, prin iawn, mae o'n stopio'n bywyd ni. Lle mae yna geir ddim wedi parcio'n synhwyrol iawn yn rhy agos at ei gilydd, a does na ddim ffordd i gar arall fod yna. Mae nhw yna trwy'r amser, ond ar adegau arbennig, does na ddim ffordd i ni osgoi i presenoldeb nhw. A mae'r Beibl yn dysgu bod hynny'n wir i'r Cristion a phresenoldeb Duw. Achos mae'n anodd, dydy. Taswn i'n gofyn i blant lle mae Duw, mi fysa Duw yn deud, wel, mae o'n mhob man, sydd yn wir. Ond mae'r Beibl hefyd yn dweud, os ydych chi'n Gristion, mae'r arglwydd yn byw yno ni trwy Ysbryd Glân. Felly pan ydym ni'n gofyn cwestiwn ynglyn â presenoldeb Duw, ydy Duw hefo ni, mi fysa'r Cristion yn deud o mae Duw wastad hefo ni, yn dydy? Achos mae o yn trigo yna ni trwy Ysbryd Glân, ond weithiau mae presenoldeb Duw yn arbennig o amlwg. Mewn ffordd lle da ni yn gorfod deud mae Duw yn gweithio mewn ffordd sbesial rwan. A mae hynny yn dangos bod Duw yn dymuno dangos rhywbeth i'w bobl. Bod o'n dymuno cadarnhau i'w bobl, yndw dwi yma a dwi eisiau chi wybod hynny. Fel ac mae'r atgyfodiad Iesu Grist yn cadarnhau i ni, yndi mae'r aberth wedi cael ei dalu'n llawn, mae Iesu wedi codi'n fyw o'r bedd, wrth gwrs bod y cynllun wedi cael ei gyflawni, mae presenoldeb Duw y mywyd y Cristion yn dangos bod Duw yn ymwneud â ni, a bod o isio i ni sylweddoli hynny mewn ffordd sydd yn dwysau yn perthynas ni hefo fo. John Piper yn egluro bod presenoldeb Duw i'r Cristion yn dwysau ein profiad ni ohono fo. Felly os da ni'n deud bod Duw yn bresennol mewn ffordd arbennig, da ni'n ei brofi fo, da ni'n ei deimlo fo, da ni'n sylweddoli reality Duw yn fwy uniongyrchol, yn fwy personol. A mae hyn yn gallu digwydd mewn dwy ffordd. I'r Cristion, mae o yn digwydd lle da ni'n gweld Duw yn fwy hyfryd ac yn deheu fwy amdano fo. I'r pechadur, sydd ddim wedi dod i gredu eto, mae presenoldeb Duw yn fwy brawychus iddyn nhw. Achos dydyn nhw ddim wedi dod i'r man yna lle maen nhw wedi cael eu cymodi ag o. Yma, Thomas Charles, fel ag y mae o'n aml iawn, yn crynhoi hyn yn ei eiriadur. A dwi'n meddwl bod y dyfyniad gynnau ar y sgrin.
Yr oedd ac y mae yr arglwydd ymhlith ei bobl, yn gweithredu arnynt ac yn rhoddi iddynt arwyddion neilltuol o'i bresenoldeb a'i fodlonrwydd. Os ydych chi, a da ni yn dyheu amdano fo, yndydan, pan ydyn ni'n addoli, pan da ni'n darllen y Beibl, pan da ni hefo'n gilydd, ac yn deud mae Duw yn agos, mae Duw ar waith mewn ffordd arbennig. Be ydi o? Ond Duw yn rhoi yr arwydd arbennig, yr arwydd neilltuol i ni, bod o yna hefo ni, a bod o'n fodlon hefo ni. Waan meddyliwch am hynny. Yn bywyd ni, pan ydyn ni ar adegau'n teimlo bod Duw yn bell, bod bywyd yn anodd, a mae yna gwestiynau yn dod ynglyn â'n ffydd ni. Be sgynnon ni yn y gair? Ond cadarnhad bod Duw yn bresennol hefo'i bobl. Mewn ffordd well na ddigwyddodd yn y deml, achos da ni'n gwybod bod Iesu wedi atgyfodi, a cyn iddo fo fynd i'r nefoedd bod o wedi deud wrth i bobl, dwi'n mynd i'ch gadael chi, ond mae hynny mantais i chi, achos dwi'n mynd i fod ym mhob un ohonoch chi trwy fy ysbryd, a fyddwn ni'n trafod chydig bach o hynna yn nes ymlaen. Ydych chi'n ymwybodol o bresenoldeb Duw yn eich bywydau chi? Ydyn ni'n ymwybodol o bresenoldeb Duw yn yn addoliad ni, hefo'n gilydd? Os nad ydyn ni, a mae o yn aml yn anffodus, yn gallu bod yn deimlad gwag, yn deimlad lle mae Duw yn bell, be allwn ni wneud? Wel, mi allwn ni gweddio bod yr arglwydd yn dangos i bresenoldeb, gweddio bod o'n delio hefo'r rhwystran yn bywydau ni. Achos yn aml mae Duw ar waith, neu mae Duw yn galw arna ni, ond da ni'n gwrando. Neu mae yna bethau, prysurdeb, neu pethau yn bywyd ni, pechoda, sydd yn atal ni rhag bod yn ymwybodol o bresenoldeb Duw. Mae Psalm 46:10 yn deud, Beibl William Morgan, peidiwch a gwybyddwch mae fi sydd Duw, neu ymlonyddwch a deallwch mae fi sydd Duw. Mae'n ddiddorol, yn dydi? Bod yr deall pwy ydy'r arglwydd, deall pwy ydy Duw yn cael ei roi ochr yn ochr, a stopiwch, llonyddwch. Ydyn ni angen edrych ar yn bywydau a gweld lle allai roed y brecs, lle allai dawelu, lle allai ddod a gofyn i'r arglwydd, gai weld mwy ohona ti, gai brofi mwy o dy fodlonrwydd di a gallu deud oedd yr arglwydd yn siarad efo fi, oedd yr arglwydd Iesu yn hyfryd yn yngolwg i mewn ffordd ffres. Mae'n briodol i ni weddio am hynny, ond hefyd delio hefo rhwystra yn bywydau ni'n hun, patryma niweidiol ella, lle da ni'n llenwi yn bywyd yn edrach ar bethau da ni'n licio. Pobl ella da ni'n mwynhau bod yn ei cwmni nhw, ond eto os na dyna sy'n cymryd trwy amser, da ni'n gwthio yr arglwydd i'r cyrion. Ac yn ola, ar ôl gweld ffyddlondeb Duw yn cael ei amlygu, presenoldeb Duw yn rymus yn cael ei ddangos, sylwch sut oedd Solomon yn gofyn am faddeuant, a bod maddeuant yn dod ar sail yr aberth. Adnod 30. Diwedd yn darlleniad ni. Gwrando hefyd ar ddeisyfiad dy was ath bobl Israel pan fyddant yn gweddio tua'r lle hwn. Gwrando yn y nef lle rwyt yn preswylio ac o glywed maddau. Sut mae Duw yn madda? Wel, a nina yn cyfarfod wythnos ar ôl Pasg, mae Duw yn madda oherwydd bod yna aberth wedi cael ei wneud. Oherwydd bod Duw yn derbyn yr offrwm. Yng nghyfnod y brenhinoedd, yng nghyfnod y deml, yr aberth oedd anifeiliaid, ynde? Ydych chi sylwi yn adnod 5? Wrth iddyn nhw ddod hefo arch y cyfamod, ac roedd y brenin Solomon a phawb o gynulleidfa Israel wedi ymgynnull ato o flaen yr arch yn aberthu, defaid a gwartheg rhy niferus i'w rhifon a'i cyfri. Dyma drefn yr Hen Testament. Aberth, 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 aberth. Pam? Achos fy mywyd i ydy pechod, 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 pechod. A mae o'n ddiddiwedd ac yn barhaus. Ac yna, yn yr amser priodol, mae oen Duw yn dod i Iesu Grist.
A mae oen Duw yn cymryd ymaith bechod y byd trwy farw ar y groes, a mae'r aberth honno yn derfynol, yn cyflawni y cyfan yr oedd y bobl wedi bod yn edrych ymlaen ato fo mwyn cael y sicrwydd yna y byddan nhw a Duw yn iawn oherwydd aberth Iesu Grist. Mae'r Cristion wedyn yn gallu mynd at Dduw, nid yn gofod aberthu a gwneud yn iawn am yn camgymeriadau ni dro ar ôl tro, ond yn trystio yn yr un cyflawniad mawr hwnnw ar groes Calfaria. Felly mae'r elfenna yna, aberth a gweddio bod ni'n cael maddeuant gan Dduw, ond yn Iesu Grist mae i gyd wedi cael ei glymu hefo'i gilydd. Ac felly i chi a fi heddiw, pan ydym ni yn methu am ei nawn ni, pan ydych chi a fi yn meddwl neu'n deud pethau sydd yn amrhiodol, pan da ni'n brifo'n hunin, yn brifo pobl o'n cwmpas ni, yn bod yn hunanol, be da ni'n gorfod wneud? Mae'r Efengyl yn deud, trwch at Iesu Grist. Trystiwch ynddo fo, yn ei berson o. Trystiwch yn y pris mae o di dalu drosta chi, achos dyma ydy'r hyn sydd yn yr unig beth sy'n mynd i'ch gwneud chi a fi yn iawn hefo Duw. A dyna be mae Hebreaid yn ei ddeud ynddo. Hebreaid penod 10, mae gennau ormod o clickers yma. Hebreaid penod 10 yn cymharu yr hen drefn yn y deml a'r offeiriaid a sut mae Iesu Grist i'w chlaw hynny, yn cyflawni hynny gyd. Y mae pob offeiriaid yn sefyll beunyddydd ar ôl dydd, yn gweini ac yn offrymu'r un aberthau dro ar ôl tro, aberthau na allant byth ddileu pechodau. Ond am hwn, Iesu Grist, wedi iddo offrymu un aberth dros bechodau am byth, eisteddodd ar ddeheulawr Duw y gwaith wedi orffan. Yn disgwyl bellach hyd oni osodi'r ei elynion yn droedfainc i'w draed. Oherwydd ag un offrwm y mae wedi perffeithio am byth y rhai a sancteiddir. A be oedd yr arwydd gweledol? Chi'n gwrando ar yr hanes o 1 Brenhinoedd 8. Mae'n olygfa lle ydych chi'n dychmygu'r pethau mae gyd i'w gweld. Be oedd yr arwydd gweledig bod un aberth mawr Iesu Grist yn derfynol ac wedi agor y drws i bechaduriaid fel chi a fi gael mynd at Dduw? Eto yn y deml, y cyseg yr sancteiddiaf, y lle mwyaf sanctaidd, y lle nad oedd pobl am hir fel chi a fi'n cael mynd, mi oedd y rhaniad rhwng fanno a ni wedi cael ei ddileu wrth i'r llan oedd yn y deml gael ei rhwygo o'r pen i'r gwaelod pan fi oedd farw Iesu Grist. A mae o'n ddarlun hyfryd i ni o'r pen i'r gwaelod. Nid ni fel pobl na ffeindio ffordd i fynd at Dduw. Duw yn ei drigaredd a'i ras nath sicrhau bod y ffordd honno ar agor. I ni yn natur ddrygionus ddrylliedig gael mynd at y Duw sanctaidd trwy waed Iesu Grist. Mor arbennig, mor hyfryd. A mae'r darluniau yma yn 1 Brenhinoedd 8 yn rhoi tamad i aros pryd i chi a fi. Os oedd hynna'n wir iddyn nhw a bod Solomon hefo'r bobl i gyd yn dyrchafu enw'r arglwydd Dduw, gymaint yn fwy mae gennych chi a fi resyma i ganmol yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Ond wrth i ni orffan, gai roed yr her i chi ac i fi. Ydyn ni'n cael yn cyffroi? Ydyn ni yn cymryd amser i fyfyrio ar pwy ydy Duw? Sut mae cymod wedi cael ei drefnu? Bod presenoldeb Duw yn rodd sydd yn eiddo i'r Cristion, ac ydyn ni'n wrth fyfyrio ar y pethau yna yn gadael i'r ysbryd, yn ysbrydoli ni i ddiolch, i ryfeddu, i rannu ag eraill, boed nhw'n Gristnogion mwyn i hannog nhw, a phobl sydd ddim yn credu mwyn deud, os da chi'n dod i gredu'n Iesu Grist, mi gewch chi weld yr hyfeddodau yma hefyd. Os ydych chi yn teimlo mae'r bar yn rhy uchel, dwi'n stryglo gymaint ar hyn o bryd, mae'n teimlo tu allan i fy nghyrraedd i. Cofiwch, dydy Duw byth yn gofyn i ni ennyn y pethau yma yn y nerth yn hunain. Yn Iesu Grist mae wedi dangos bod o'n plaid ni. Trwy'r ysbryd glân mae wedi dangos nid yn unig bod o'n plaid ni, ond mae o'n mynd i fod hefo ni yn y nerthu ni.
yn enyn yn cariad a'n llawenydd a'n diolchgarwch ni. Yn rôl ni ydy gofyn mwy. Help. Arglwydd gweithio yn fy mywyd i, achos dwi'n isio cario ymlaen i stryglo. Dwi'n isio mynd o un methiant i'r llall a teimlo bod chdi yn bellach ac yn bellach. Dwi isio dy deimlo di'n agos. Dwi isio gallu gweld mwy o Iesu Grist fel bod fi yn deud highlight fy wsos i wsos yma oedd bod yng nghwmni'r saints, oedd bod hefo pobl yr arglwydd. Da ni'n gorfod mynd i deml. O'n i'n edrych yn debyg iawn i deml, na di. Diolch gwahaniaeth sydd yn gysur mawr i ni'n capel ffynon. Diolch gwahaniaeth be di yr brics a'r mortar sydd o'n cwmpas ni. Achos da ni'n dod trwy Iesu Grist at y Duw byw. Dywch chi fod yn barod i ofyn iddo fo arglwydd bendithia. Arglwydd dangos dy bresenoldeb mewn ffordd nerthol i ni a gweithio yn yn plith ni. I ni ryfeddu bod na faddeuant i gael oherwydd yr un aberthnawr unwaith am byth. Clod i'w enw. Amen. Da ni am orffan y bore yma yn canu am ryfeddod cariad Duw i ni yn Iesu Grist. O gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint, cael heddwch cydwybod a'i chlirio drwy'r gwaed, a chorff y farwolaeth sef pechod dan draed, ni allai'r holl foroedd byth olchi fy mryw, na gwaed y creaduriaid, be oedden nhw, defaid a'r gwartheg yma oedd yn cael ei aberthu cyn mynd i'r deml, oedd y pethau yna byth yn gallu sortio'r broblem go iawn, amled ei rhyw. Ond gwaed y Meseia a'i gwella'n ddi-boen, rhyfeddol yw'r rhinwedd marwolaeth yr oen. Dwch ni godi i ganu. Di'n llef ac yn diolch bod na achubiaeth, bod ni wedi cael yn achub o'r tân yr ydyn ni yn ei heiddi, bod na obaith tragwyddol i ni, a da ni am ein moliant ni barhau wrth iddo fo ymuno hefo'r lluoedd ar draws y byd a thrwy'r oesoedd sydd yn canu clod i dywysog yn e. Arglwydd delia hefo yn calonna ni, delia hefo
oerni yn calonna ni. Cynhesa nhw wrth i ni ryfeddu at yr aberth, arglwydd gna i ni ddeheu am dy bresenoldeb di, a gna di dy waith yn bywyda ni, mwyn i ni dyfu yn cariad, yn diolchgarwch, mwyn i ni fod yn fwy effeithiol fel plant i ti yn y byd. A boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.